Madamaru Pau, Kem Chana Kuki Jo MLA Ani Yauna Governor Unaduna, Lengak Sem Nabaclaim to Cray. Amadi, World Cancer Day Thoram, Karkinos Healthcare, the Punk to Cray. Kurumzari, ISTV Pau Ming Tabi Basingutaram Nokchari, Hausi Pau Sandona Pijari. Manipur gi BJP Legislative Party gi Luchingba Oina, Kankraba, Kem Chan Ngasi, Chief Minister Oina Wasaklo Ragani. Kem Chan na Imphal International Airport ta Thunglabada, Miyamna, Mahakputaram no Oki. Airport gi Laklaga, Log Bhavan Imphal da, Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhala Unaduna, Anobalenga Kama Sem Naba claim to Kre. Governor Unaba Aduda, National Observer Tarun Chuk, North East in charge Sambit Patra, BJP Manipur Pradesh ke President A. Sharda, Hanagi Chief Minister N. Biren, Govindas Konthozam M. Rameshwar, L. M. Kaute, Ngurshanglur Sanate, L. D. Khosu Sarugya Ke. ISTV na Phangba Pauda, Ngasinung Telpung Tarukta, Wasak Lobagi Thoram, Pangthok Labiyay Hide. First reaction, sir. Your first. का मतलब का नहीं है सर, थोड़ा सा इधर आ जाएंगे। Amaromda, Nauna Chief Minister Oigadoroba, MLA Yumnam Kem Chan Bu, Singzame Kendra Gi Miamna, Makimayumda, Harau Tap Okray. Cancer na naraba singna masada awaba amadi akiba amata lainingai leite leina asi nganna khangdokpa ngamlabadi leina asibu prevent tawbata natana mapung phana phanba ngami haina Dr. GS Moirangthem na phongdokre wafam singa si Imphal East ki Jenims campus ta leiba Karkinos Healthcare da pangthokpa Observation of World Cancer Day 2026 kamari leinana phongdokkibani United by Unique haiba theme gi makhada Pangthokpa Tharamadda Dr. Sapam Opendro, Dr. Y. Indibor, Dr. GS Moirangthem, Dr. Sri Priya Rao, Amadi Cancer ga Sagonana Hingliba, Miyakyasu Sarukyake. Dr. GS Moirangthem na Makataraduna, Ngasigi Thoramasi, Malengi Mafam Kudingda World Cancer Day Haina, Palan Pangthoknari, Masigi Thoramasi, Union for International Cancer Control, UICC na, English Sing Anigi, February Tang Marida, Haudokhibani. Cancer Gilaina Asi, India Manungda, Mioy Mapan Kudingi Manungda, Mioy Amamam Cancer Nari. Cancer ga mari lainaba thoram kaya pangthokkhibagi achoba maramdi hariba laina asi hanta hanaba amadi mipung khuding khangminanaba hotnabani cancer naraba mioi amatana mahak siragani haibagi asonba wakhalol asi thadokpa mathau tare yamna ngallingai da khangdokpa ngamlabadi laina asibu athubada phanba ngami haibasi punna khangminase aduna laina asina naraba singna losinbagi mahut nganna khangdoktuna laina asidagi ngakthoknaba amadi kannaba hotnase
cancer laina layangnaba malengi hospital singda mathau taba chukhulai facility leiriba adugum Karkinos healthcare asidasu madugi facility khudimak watana leiri haike is much better than heart disease, much better than diabetes. Diabetic the like long na do any heart disease anytime heart attack or hang opponent. So cancer is care and la kan do upai to be what than have. The purpose of World Cancer Day di asigi AMD mayam khangbiyo khangaga the time we detect of she time we detect you help us. Only doctor cannot do. Only government cannot do. It is a cooperative attitude, combined effort from all sides, from all citizens. Cancer laina haibasi nganna khangdoktuna layang horabadi phabangamba lainani haibasi mipung khudingma khangminaba mathau tai haibagidamak World Cancer Day thorom chahi khudingi February tang 3 da pangthoklibani haina Bhavina Group of Companies ki Chairman cum Managing Director Dr. Thangjam Davali na phongdokre wafuma singa si American Oncology Institute Bhavina Specialty Hospital Khabai Shoina sinduna pangthokpa World Cancer Day gi thorom da phongdokhibani Dr. Thangjam Davali na makhataraduna Bhavina Group of Companies na diagnostic khaktagi lamda miyamgi seba tawduna laklaba tungda lamdama sida cancer layangpham leitabagi kudong chadaba asi kokhanabagi damak Bhavina Group of Companies na khanaraba matung cancer hospital ama lingbada awatpa mapung pharoi daba kaya leigadabana Cancer Treatment Services Hyderabad Private Limited ka khusamnaraba matung ngasidi cancer layangbada changba khuchuklai loina suraba lamasida mapung phana khang hairaba doctor kaya leiduna telaba chahi khara asida miyoi lising nifugi mathakta layangkhre haiki Public general public mayam da cancer aibana basi nganna diagnose tawragadi cure tawngami najagana prevent kana tawba khagi yam kui na khagi layeng ga madugi result gi mateng na yam kui na hingungami haibagi sigi wakhalon sigi wafam si mi pum khuding wate yonna bagi da mta tawba adumba nbelamani nasidagi hawraga lakadoriba February thagi tai kunipan house data koi hospital da radiation therapy to bising da chamada kun mangagi discount ma koi laptok sari nasigi koi observation limit siga mari lena na loina na koi hospital da tungan ma pham da chalaga KM khara organize to jagani KM se da breast cancer ki yam early stage da detect over yana na ba adugumba gi facilities ma su koi thamjari da su free of cost to jagada ba adugumba testing American Oncology Institute Bhavina Specialty Hospital Khaviswegi Facility Director Manas Majumdar Amadi Specialist Dr. Singna Sarukyaduna Pangthokiba Thoramaduda Cancer Survivors Singda Achamba Khudol Tamduna Pungning Thawatki Together in Fight, Together in Life Haiba Timda Maling Fam Singda Pangthokpagum World Cancer Day gi Thoram Cancer Survivor of Manipur na Sinduna Takel Khongbal Maninglaikai da leiba Maitei Lekol da Pangthokre Thoram aduda cancer ga sagonaduna hingliba miyoi sing amadi lamdama sigma sak naiba miyoi kyana sarukya ke Thoram aduda cancer ga sagonaduna chahi kuntra hena hingba miyoi da khomdram event pesakki imung manungna piba ati jivit award chahi asigi oina chahi kuntra manga hena throat cancer ga loinana hinglibi thongam lakliuda pk thongkam lakliuda pk Thoram ga mari leinana cancer survivor khomdram ritana cancer haibalaina asi Maithiba pige hairabadi aikoina cancer nare haiduna wakhal waduna leiba amadi lochinduna leibagi mahutta matam chana layanglaba matam dangamgani WHO na English ngani yankai fawba cancer leina chada humbudra hengalakni haina panari maramaduna aikoi cancer haidiba leina asi matau karamna nadanaba ngakthokani amadi naraba miyoi singna karamba layang patap chathagani haiba ningthina khangba mathau tai haiki Cancer nariba hoji je koi ki narga lairiba nadriba mayam so ina haijening baje WHO ki prediction da cancer ji 2050 da yam hikalakagi maina koi prediction lai 77% increase lai bagi adu cancer nare haiji su koi na phajana cancer khang da bigi ki bai wane ba cancer je koi na phajana khang ga di ma je kari to bagi oi rei no kari to ga di o henda ba yai koi na kari to ga ngak thuk ba yai dagi nare na khalaga su kamain to ga di phan laing ba yai kai se koi na adu phajana mun khang ga di cancer je kilingai kam nate hai chai thamjani function asi da jo koina atgv award namaga hapsin chai achali sina koi sahi kuntra ga hela hingaba survivor da koina piba ga chai se horoga every year sumaina cancer survivor 30 years ubula ko bijagani Directorate of University and Higher Education na School of Women's College Nambol ga khusam naduna
2 days training program on students' mental well-being, protection norms and grievance redressal mechanism in higher education institution haiba hiramda numini chumna chathagadaba training program ngasi Escuela Women's College Nambolgi multipurpose hall da hodokre Haudopa Tharamadu District Nodal Officer, District Mental Health Program, Kaksig, Dr. Kangembam Gopeshwar, Director Research and Development Cell, Escuela Women's College Nambol, Dr. Laitonja Mohindro Maite, Amadi Dr. R.K. Lokendra, Principal, Escuela Women's College Nambol, Dr. R.K. Lokendra na Athe Michungin Singwena Sarukyake. Manipuri Tongan College Kayagi Oza Singna Sarukyaduna Pangtokiba Thorom Adugi, Haudopagi Thoromaduda R.K. Lokendrana. Hauzik Manipuri Ladyba Pibamasida College Singi Mahiro Singna Tengnariba, Awaba Amadi Makoida Ladyba Mental Health Ki Pibam Sing, Kangdoktuna, Takpi Tambibaga Loinana Training Program Asida, Sarugyariba College Singi Oza Singna, Makoi Mahiro Singda Training Asidagi, Panglakpa Idea Sing Adu Makata na Takpi Tambinabagi Pandamda, Pangtokpani Haike. Persons in train Toroga, when Mogi respective institutions in college labor satisfying according to mental well being, balance, some of the Tamnava, Mogi Punsimahin the Tureba, problems in sea, Kamanas hope of Gudigi, Habisigi, when a moising, Zasing, train Toroga, when I hang Hanaganda, my Magi college single labor satisfying the Habising sea, apply to Udovani. Like journey, see the mental health, Paganda Yadi, having Timsida Quena. Pusinjaraga, Director of University, Amadi SK Women College, Kakusam Naraga, Quena, Program C 2 days on Hooksav. How Kiba May English Ganiculum doidagi, how Kiba land Nasisuloi Masagi Maram Damda, Lanjena Dun Ladiba, Muelising Humpuasina, Masamasagi Mayumda, Hanzilaba Matam Data, Lamda Master Tokliba, Lan Loide Haina, Loga Dabani Haina, Sek my Kendra Gimanung Chanalaiba, Kurkul Mandop Yumpangi, Relief Camp to Lady B, Ningombam Susilana Fondora Clay. No resettlement, no rest, we want peace, remove buffer zone, first free movement, next resettlement, IDP Sing, Masagi Mayumda, Hanjin Bada Kuki Sing na Ating Batamba Yaning de, English Singamaga, Nipan, Lisingamaga Nipan, Numit, without justice in Manipur, Hibana Chingba, placard Kaya Paiduna, Wakanifam Adudama Fam Kaya Dagi, Lanzilak Pap Mukia Sarukia K. Ningomam Suslana Makataraduna, Aikogi Sagi Yumda, Hanjinba Pami, Chahi Asigi February Tang, Anida, Marilena Balengaki DC, Sekmai Oshi, Lamsang SDPO, CRPF Amadia Sam Regiment, Personnel Sing, Yauraga, Laimakong area that resettlement Togani Haina, Haibadagi, Madugi Mafam Adu, Yang Bachangubada, Kuki Singna Utuk Watup Nachingba, Taratuna, Atingba Pidapasi Yaning De, Tonga C IDP Singbu Karim Katainaba, Ustabani Haina Logani, Makata Balengakna, resettlement Kit Taurang, Torakpada, IDP Sing Amata, Sarukiabangam Loy, Magna Makata Raduna, Nasi, Ching Amadi Tampaki, IDP Singna, Say Hum Lanzelak Pasida, Lamdamasa Ladiba Yellow Furup, Chingmi Tami, Amadi, Bangalgi, Chilinau Singna, Masak Tokpa, Kongtang Ama, Lokat Piduna, Lanzelakliba, IDP Singbu, Masamasagi Mayumda, Hanjin Hanbada, Mating Pangbiu, Matam Sangna, Numit Lissing Ama, Helaklaba Matam Asi, no Madis Hoidana, Mahusagum, Ing Tapa, Hanzilakani Haiduna, Kangduna Ladakpadi, Ladakpani Adubu, Lengaki Maike Dagi, Masak Tokpa, Kongtang Amata, Lokatabasi, IDP Signa, Kangbagi Pankai, Wang Landuna, Hena Satiba Kongtang Kaya Lokalakpayay. Naung Nalamdamasiga Chief Minister or Kadoriba Yumnam Kem Chana Su, IDP Singi Awaba Asikang Biduna, Relief Kem Kaya the Ladiba, IDP Singa Unabiduna, Lanzelakliba Miamna Tengnariba, Miamgi Awaba Asi Choidana, Kokan Birakani Haibagi Tazabasu, Tamli Fongdoke. Isang singna sa tharakpa gitangkak ama oina inak nang palay laymakong area da sekmagi OC amadi lamsang gi SDPO SDC amadi IDP sing aduga CRPF ki amadi Assam regiment ki kangbu yauraga koina resettlement gi damak assessment sangba matamda kuki khara thogla aga kuki isilinaw ni hai sarkar gi ayaba policy yauraga disi gi ayaba yauraga chatpa matamda tali e haiba pose matung tarakpa matamda sigumba strategy sijenarak taraga di IDP akoida harassment tawbani haiba se aikoi chama chungani haiba se akoi haijaningi aduna February gi tarik ani da thokriba thawdoksina aikhoidagi proof oiraga sigumba matungda resettlement gi damak assessment tarok pataragadi aikoi IDP sing amatta
resettlement da akhoi yawba ngamjaroi aduga resettlement tawadi akhoi su yamna pamjai si akhoi manglani akhoi gi manglan se mangphauna hanba matamda Manipur da lairiba praja amadi Manipur da lairiba anoba sarkar atoba thaudang ya haningi aduga akhoina mafam sida IDP ama oina lairingai gi hidi akhoi Manipur da santi laite haiba se na koina su khangpam thoi haiba se akhoi hainingi akhoi bu akhoi gi isa gi iramdam oriba akhoi gi haurak phamdu da halanbiyu haiba se akhoi haijaningi DC Bisnupur Puja Elangwam da initiate tawraga social activist cyclist Rohan film na achoba thodang lauduna iranga sinamara moiraga lanjetna duna tongan ba relief camp singda sangjafam lauduna sufam nompham khangdana leiriba internally displaced person singbu makhoi ge senmit londa kharadang oiraba su mateng oina ba wakhalol gal loinana haudokiba mobile canteen catering service ngase moirangi oina moirang municipal council gi manungda leiba mahiloisang anida DC Bisnupur Puja Elangwam na catering service haudokre Moirang Okshong Mung Lekai de Leba St. Xavier School Amadi Moirang Koklabo Lekai de Leba New Model Public School da Haudokiba Mobile Canteen Tiffin Service Haudokpagi Tharam Aduda DC Bisnupur Puja Elangbam IS Maharegiment ki Brigadier Sachin S Mahadik Second Maharegiment ki CO Balraj Punia DI Moirang M Dinesh Social Activist Cyclist Rohan Film Amadi Principal St. Xavier School Moirangi Father Mark Wungchangna Tharam Pusingoni Saruk Yakhe Rangamari Lainana DC Puja Elangwamna Haikibada Piriba Mobile Canteen Catering Tiffin Service asi IDP Singda Kharadang Oirabasu Matek Oinaba Wakalolda Haudokpani Masida Mahiroi Singna support Tawiduna Makoina Sem Sariba Acha Athakki Oiba Polam Sing Laibiba Asina IDP Singbu Thauna Hapibaga Chap Mane Asumna support leptana pibirabadi IDP na tawriba thabak thorom sing asi hena pakthok chakthokna tawba soidana ngamlakani haibagi thajaba lei haike Mobile Canteen Catering Tiffin Service asi da sarukyari bi konthaujam mina kobi phogak chaw ikhai dagi haujikna Moirang College Science Block A Relief Camp te leibi IDP amana phongdorakhibada hana sufam nompham khangdana sel thoktana Lerambadagi DC Bisnupur Puja Elangwam amadi social activist cyclist Rohan Film na choba thodang lauduna honabadagi ngasidi thaurang asi maipakpagi lambi da sangshilakle haibiyai masina makhoi ge sermilonda choba mateng ama soidana piba khaktanatana mahiroi singda su wakhalol ama oiba ngamlagani haibagi thajaba lei haike All Manipur Maite Pangan Clubs Organization Ampakogi Kulumdai Suba Foundation Degi Thauram Major Khulda Laiba Manipur Press Club ki Loktak Hall da Pangthokre Ngasi Thauram aduda Puri Leimarol Apunba Mairapabi Manipur gi President Sorai Semem Cha All Manipur United Clubs Organization Amuko gi President Sorokhaibam Sanjoy All Manipur Women Volunteer Association Amawabagi President Yumkhaibam Kunjarani Ketri Apunba Nupi Luki President Ifam Ongbi Jano Begum Amadi All Manipur Maite Pangan Clubs Organization Ampakogi President Merai Mayum Salamat Alina President Member Singoni Sarukyake Tharangamari Lenana Ampakogi President Merai Mayum Salamat Alina Indiana Status the Ladiba Citizen Singbo Third Class Citizen Amagum Yengduna Fong Namadi Lona Satarakliba Kangluk Maselgi Marakta Nungsinadana Honaribasi Atubadalushin Gadabani Merol the Gay for Kayana Kundamina Duna Nungsi Sanana Leminariba for Singasi Haujiksu Landamasiki Dama Katokpangamba Machakaya Amalady Nungsi Sanana Leminariba Equiki Marakta Kuraki ina lai saba khara yaurak libasi makoi masana masabu kanano haiba masak khangjagadabani haike Manipur da India na yeng liba yeng si ko chathar liba form amadi aron ba policy ke kangluk mase ni marakta nungsinandram hu kamjalaga hajaraba Manipur sakta masibu to gaira kanana takoi gi oibu fangjagani Manipur da na koi sasan thamgane hebududi madudi thokta bo bafamni Manipur mayorul dagi Ningka tamna mipan tangna hilapalam da mamani iram da masida pokchaba iram da masida hingba iram da masida sigedor ba dunglawa punai sigida makta kathola jati kam kayam leiba dunglawa Manipur gi nusina bagi sakwa masida amuba kali taijana na bohona rali bai masen ni marak dasu kari gum matamda puraki ina lai shaba manba adunglawa thobo sing marak da tholai ba punna magasi khantha ba sangi maramdi Manipur da daminari ba jati kam puri makse Nungsinabagi marida ayat pirak pagami basiki maram isa na isa gi mas sakhanda banani ay base amjage na sinduna chaldel gi liwa changning da leiba St Paul Higher Secondary School da World Wetland Day galwinana Forest Fair gi awareness pangthokre mahiroi lising amaga chani rong galwinana school gi oja sing amadi forest gi staff sing galwinana pangthokhiba tharomadu da DFO Chandel and Munal Maite amadi St Paul gi vice principal Albert Kom su sarukyake
Thorangamai lenana en mulan maitaina wetland leitrabadi malem da jiba pan basu leiroi wetland sing asi malem gi khwaidagi maru oiba sark amani turel singbu singli kaunabagum wetland asi malem gi kitni ni haina khangnei haike. Almost 60% of the wetland has been damaged or almost degraded due to when increase of the population has encroached upon the wetlands. We have developed fish farms and many paddy fields inside the wetlands. So wetlands have been reduced. So it is a very challenge. District Legal Services Authority Visnupur New Life Foundation Manipur amadi District Child Protection Unit Visnupur ga punna khusam naduna Stop Child Marriage. Child marriage is punishable under the law of the country. Highway Street Corner Mobile Campaign Haudokre. District Legal Services Authority Visnupur ki campus dagi District and Session Judge su oiriba DLSA gi Chairman Samom Ibjen Singh amadi Chief Judicial Magistrate su oiribi DLSA gi Secretary Bineshwari Maibamna Visnupur District ki mafam sinba thungna chatkadaba campaign adubu lamthaki baga loinana sei sudriba angang singna luhongba lo na yadi amadi angang oina luhongba lo gi matung ina dandi phangba yai haiduna campaign adu haudokhe. Honglakliba punsigi lambisida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule. Jolip 100% natural syrup and capsule. Admissions open. Limited seats. Enroll your little one today. A happy and safe preschool environment focused on holistic development. We nurture curiosity, independence, and confidence through play-based learning, interactive classrooms, experienced educators and caretakers, a well-maintained teacher-student ratio, and a spacious play area. Kidzi Southern Palace Compound, 6009046088. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi kubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Dada Gibe makigano Azabe kamo Sige yumse next Pm-Istv na checksin na laksilaga thamgabani ne Dadarang se juhar habaga amta kidrabo Asumna mayamda na machalbo ngapshan lugum masigi yumasibu asoya ngan kokadabagi next Pm-Istv na ngapseli next Pm-Istv juhar habagi ngakokna na basembani German technology sina bana concrete ka toklat na ba matamda kapamul amuk hena hengalali next Pm-Istv strength is in the quick Break ki matung na may mutaram nokchari makata ba pauda Khonang Thaba University gi Manga Suba Foundation Day ga mari lainana lakliba February 10 da nongmagi oiba workshop amadi free consultation pangthok lagani hiramasi gi matang da Manipur Press Club ta pangthok pa pawgi from da Khonang Thaba University gi director amadi din Ayush Dr. A Guneshwar Sharma Khurai da laiba University asigi auditorium hall da pangthok kadaba thoramadu da maming leiraba homeopathic physician Dr. Jawahar J Shahana clinical efficacy of homeopathy in acute and chronic diseases evidence-based case analysis haiba hiram sida lamdam sigi Ayush ki Dr. Singda honglakliba khumang chokshin bagi matang da khangangani homeopathy ga mari leinaba layengba waba anaba sing layeng-bagi khudong sabasu laigani haike Dr. Guneshwar Sharma Makataraduna Selting Dana Maming Leiraba homeopathic physician Dr. Jawahar J Shahaga consultation Tongnabagi Damak Khurai Dalaiba Khonang Thaba University da Laktuna Natraga University website www.khonangthabauniversity.ac.in da registration Tongduna Kanabalobi Haike Asigumba Kudong Chaba se Lauderaga Miam Prajada Laying Nanabagi Kudong Chaba Anisubadana Ayush amasung homeopathic doctor da aikoina form sing ase enclose tawjare tang manga hiyengdagi akoigi website da upload tawjare makoi sing ase enroll tawbiduna yamna marik chumna asigumba knowledge tanjanna bagi da maktaida moi participate tawbiu aduga aikoigi lamdam sidaida Ayush layeng asina mayam daida thoidok hendokna anoba layeng amagi makalamoina tung koina nade yektana akoi yamna healthy oiba society ama oibaga loina akoi mipum khudimak akoi se anaba aduga tinjang kaijang daba mi ama moisi
Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises ki makhada Entrepreneurship Program, Awareness Program amadi Entrepreneurship Skill Development Program, Training Program ama kakwa leifrakum lekai pukri achobo maning da leiba Manipuri Institute of Open Schooling MIOS da pangthokre. NIT Manipur na sinkiba thoromaduda Registrar NIT Manipur Professor Khumukcham Tomba, MIOS Director Salam Nabachandra, Finance Advisor Textile Commerce and Industry Thongam Gunindro, MU Professor Chinglen Meshnam amadi miyoi kyana sarukya ke thoromaduga mai leinana Registrar NIT Manipur Professor Kesh Tombana hairiba program asi India government na Manipur gi oina sama pirakpada NIT Manipur na program kuntra muk pangthokani India government na naha singi damak masana masabu thabak pijanaba scheme kaya pakhatpagi manungda hairiba entrepreneurship awareness program amadi entrepreneurship skill development program asisu amani hauji paikhaliba program asida haugalakliba naha singna thawai yauna thabak tawshi haike Entrepreneurship apagi sumna khataki apagi business owner to nati apoi hoji lata to ise problem solvers adi innovators and job creators apoi ure hoji government of India sita sinhar ke apoi employability da di apoi si government service di yam kan mai wonsin de ayam skill training sumani ayam apoi maximum paisa ji sumdo in thadare aduna training si tonga apoi motivation ni to tombi ai adigi design domain design to be training store matam da koi isane sabu baramdom lepchaba ngambagi wakhalo dula ka doine Tripura da Saitagi lamda lamyanba Kaithelakpam Chandra Kumar Singhagi chahi chama kunma thoisuba mapokumon thoram pangthokre awang daleshor da pangthokhiba thoramadu da mayangbam Mrinal Kanti Kaithelakpam Nilakanta L Birmangol W Birmangol S Khelamohon ki Haripada S Shamal na chingba maru oiba saite kamari lenaba miyoi kyana sarukya ke Kaithelakpam Chandra Kumar 1939 da Bengali singbu loan khanghan bagi pandam da maitei loan kauba tamna lairik amasung 1955 da Martyagi Parijat Leirang kauba natak ki lairik phongki 1963 da mahakpu Rashtrapati Puraskar piduna ikai khunakhrabani mana asi phangba Tripura da maitei masada mahakna hanbani aduga English ngamaga chamapal mudra manga da mahakpu Manipuri Saita Parasar Imphal na Saita Busan upadi piduna ikai khunake Chaitanya Institute of Sankritana CIS ki artist singna sinduna tongan ba award amadi doctorate degree Panglakraba Institute asigi secretary yauna atopa artist anibu harauta yamna opagi thorom tha asigi ahungi numidang da pangthokre wangkai thangjam lekai da leba institute asigi racial hall da pangthokhiba opagi thorom aduda Lairen Sajik mamang lekai dagi institute asigi secretary takhelambam nanaw tombana Bara Cultural Festival 2026 da Padma Shri Guru Sogaizam Thanel Singh Case Award Nomaibung Chakpram Lairak Manipuri Moibung da Doctorate Degree Panglakraba Chakpram Narendra Amadi Manipur State Kala Academy Young Talent Award Panglakrabi Furis Sabam Dev Janibu Achamba Kudol Potamduna Puning Thawat K Hauzi Maroi Pau Amukana Pizari Kem Sana Kuki Jo MLA ani yauna governor unaduna lengak sem na ba claim to pray. Amadi World Cancer Day thoram Carkinos Healthcare the pang to pray. Wazi fabu yo na DICB na preserve pau matang solution jare miyeng tabiri basingwam kahanna